E tatari tonu ana te whānau o ngā tama e rua o Whanganui kia whakautua e ngā pirihimana tā rātou pātai. Arā, he aha rāua i whakatūria ai e ngā pirihimana i tētahi o ngā huarahi o Whanganui e 5 tau ki muri nei. Kātahi ka pakirehuatia, ka whakaahuangia ahakoa kāore ō rāua hara. He taiohi noa iho ngā tama nei i taua wā, ā, ko te wehi o te whānau kua tukuna ō rāua ingoa me ō rāua āhua ki te pūkete a ngā pirihimana e kī ana he wā tōna ka takahi ēnei Māori nei i te ture. Ināianei e tono taikaha ana te Rōpū Torangapū Māori kia āta whakatewhatewha te kāhui pūwherowhero o te motu i tēnei pūkete kaikiri nei a ngā pirihimana. Kia tahuri ake tātou. Koinei ngā tiriti e whakapae ana te tokorua taiohi Māori i aro pātia rāua e te tokorua pirihimana. Koira tā māua tahi, ā, e pukuriri ana ki a rātou, ki te mea kare rātou e kōrero pono ana. Kai te kōrero a Naomi mō te wā i tango poka noa ngā pirihimana i ngā whakaahua o āna irāmutu. I runga hararei rāua i taku kāinga, i hoki mataku mai rāua me tō tā rāua kī mai i tango whakaahua mai ngā pirihimana i a rāua tahi. Kei te tango whakaahua poka noa i ngā tamariki e hāereere haere ana i runga i ngā tiriti, i a rātou e tatari ana mō ā rātou mātua me ō rātou kaumātua hoki kei roto i ngā toa. Ko haramai te whakararuraru a ngā pirihimana i a rātou, me te tango whakaahua. Nō reira, kei te tino āwangawanga au ki tēnei, ki te, ki ngā kōrero kua putaina. E whakahau ana te Pāti Māori me whakahaere pakirehua te Kōmihana a te Karauna hei matapaki i ngā whakapae mō te whakaahuangia o ngā tamariki Māori e ngā pirihimana. Koina te mate, kare mātou mōhio he aha te take kei te tango whakaahua, kei hea ngā whakaahua e iri pātaka nei, he aha te take kei te mau i ngā whakaahua nei o ā tātou tamariki mokopuna. And he aha te take kāre anō tētahi kua kitea i te hē i roto i ngā mahi nei. Koina ka timata au te pātai ki a rāua, he aha ai, ko wai i reira, i mea mai rāua e rua noiho ngā apiha. I tētahi tuhinga e kī ana ngā pirihimana nā te Ture Pirihimana me āna kaupapa here i āhei ai rātou ki te hopu whakaahua o ngā rangatahi i ētahi wā, ā, he pērā hoki i raro i te wāhanga 24 o te Ture Oranga Tamariki. Nā māua tahi i haria ngā ō māua irāmutu ki te whare pirihimana. Kua mea mai ngā pirihimana kei te hē o māua kōrero, kāre rātou e maumahara ake i te wā i tae atu māua tahi ki te, ki te whare pirihimana. Hei tā te Tari Pirihimana he maha ngā tirohanga kua oti i a rātou mō te kaupapa nei. Ko te āpiha i kōrerotia, kāore ōna maharatanga mō te whakawhitinga kua rārangihia mai. Kāti kāore te tari i te whakakāhore i ēnei kōrero. Kaikiri rawa, ki te mea ko tēnei tāngata i hopu nei I ngā pirihimana i, ā, he tangata Pākehā. Ehara he, he tangata Māori, he tangata Pākehā kē. So koirā tā mātou pātai, māua pātai, ā, ki a rātou ki te, ki ngā pirihimana, ā, he aha ai, ā, koutou i, ā, I whakatūngia ki mua i, well, i, i pēnei rawa ki ō mātou, ō māua um, irāmutu, mēnā i te kimi koutou i tētahi Pākehā. I a te pirihimana e tātā nei, e mau herehere nei i wā tātou tāngata nui ake i ngā tangata taketake o whenua kē ake. Ko Māori kei te mamae ake, kei te, kei te, kei te tāmi nei, kei te, kei te patu nei e ngā pirihimana nui ake i a, i a tauiwi, ā, i ngā, i ngā, i ngā iwi kē ake i a Māori. Ko te tūmanako nui ka aro atu te kāwanatanga ki te karanga a te Pāti Māori kia tirohia ngā mahi nei a ngā pirihimana. Oriini Kaipara, Te Karere.